Brownies Siocled ar y ffordd yn elwen rwan. Ddech ymlaen, ti'n gweld chi'n paratoi yn barod, lle ti'n cychwyn arni? Do wir, ac be o'n i feddwl, brownies bach y wahanol, gan bod ni sôn am silatade eto. Felly'r rhain, dwi am mynd i reid cwrw i fewn, fel y mousse siocled yma. Dyna beth yn fewn. So mae yna chydig o flas siocled yna fo hefyd. Felly, na i ofyn i ti os yn neud i. Dwi wedi efo hwn yn gorffennol, mae'n ryfeddol y blas, mae'n neis. Ydy mae, ond ydy sa chi'n meddwl, ond mae yna'n sicr. Felly, i wneud y brownies, just, chi'n gwybod i fath ar ei saith. Dwi wedi gwybod i ti gael trio fos ti isio. I chi gael gweld bod na flas, ond wedyn mae gennych chi cocktail hefyd, felly mi eisiau gormod. Mae gwynt chocolate. Oes, mae yna. Oes. Content, ia, reit. Reit, mae gennau flawd plaen yn y fowlen, a dwi wedi reid i fewn bach o siwgr man, ac i wneud nhw chdi bach o fwy sticky, dwi wedi siwgr brown hefyd. Drwch chi just rhoi siwgr man as di well gyda chi, ond dwi licio cyfuniad ar ddau. A coco rwan, mae hwn yn coco da. Eto i ni gael, da chi'n gweld, dwi'n meddwl, o rei, da chi'n gweld pa dwi wedi gwneud nhw. Mae yna liw tywyll ar hei, mae nhw'n siocled, chi'n gweld llawn siocled. Pinsied bach o halen. Ma blas chocolate. Ma hwnna'n oes. Ma blas chocolate. Oes. Pinsied bach o halen fan mae hwnna'n helpu dynnu allan blas o siocled. A dwi am roed i fewn, dwi wedi prynu'r hein fel y chocolate chips yma. Dwch chi just roi hynna, ond dych chi'n gwybod be, mae just mor hawdd fel o'n i'n neud y fan efo cyllell torri fyny bar o siocled tywyll neis. Felly mae hwn yn un eto sydd yn uchel iawn mewn coco solids. Felly siocled tywyll iawn. Felly mae hein yn mynd i fod gyda blas cyfeithog siocled. Gael gwared o hwnna. Mae'r cwrw yna'n gyfeithog yn hi yn di'r blas tyf yn ymwneud oes. Ydy, yn hollol. So, na ni gymysgu'r cynhwysion sych gynta. A wedyn, i'r cynhwysion glyb, beth sydd ganddo i fama ydy triwy'r mawr, just wedi'w chwipio yn ysgan fel hyn. Iddo fo, dwi am reid, mae gennau olew rwan. Olew blodyn a hael dwi wedi ddefnyddio, neu fedrwch chi fynd am, chi'n gweld olew fel yr blodyn aur, rhywbeth fel yna. Nid olew lewydd. Na'r i drom ydi fe? Dwi'n gweld o bach yn drwm. Da chi'n medru prynu'n fwy ysgan y dydych, sa hwnnw'n well. Bach yn drwm ydi o. Be dwi am roed hefyd, jyst unwaith eto i ychwanegu blas o siocled, da chi'n gallu prynu wan fel rhin siocled, fel y blas yma. So rown ni splash o hwnna i fewn, a fanila. Reit. Neis. Okay, so splash o hwnna i fewn. So dyna, a dyn da ni'n mynd i orffen y munud. Dwi heb anghofio bod fi isio rhoi y cwrw. Faint o'r cwrw ti fod i gymryd? Chos ddim dyn ni wedi cwyd bach yn yr potal. Sydd ddim angen lot o gwrw. Just bowdr i blas. A wedyn mynd chydig o gwrw ar ôl wedyn yn byd i da. Iolchi'r brownie lawr. Menyn. Dwi'n hoff o roi menyn. Mae gennau rhyw beder llwy fwrdd y fanna o fenyn wedi doddi. A menyn hall sta ti? Dwi wedi rhoi hall. Yn hytrach na just rhoi chi'n gwybod, just olew. Dwi'n meddwl bod menyn yn cyfeithogi eto. A dyma ni wan, y cwrw mynd i fan olaf, oherwydd gyda'r cwrw, be dwi'n ffeindio di, a dwi wedi blaw plaen yn dod, does am byd i godi. Dwi'n gwybod bod brownies yn beth eitha trwm, beth bynnag. Ond da chi yn gweld wrth gwrs, a credu byrym ma'n debyg i, sydd yn yr cwrw, sydd yn helpu iddo fo fel rhyw ffrwtian, a fi hwnna'n helpu iddo fo godi wedyn. A dyna ni, dyna cwbl da ni eisiau gwneud. Mor syml hynny gyd mewn i'r brownies. Wedyn bod ti'n ffili cael gafel yn y cwrw nhw a blas siocled yna fe, bydde unrhyw gwrw tywyll yn neud y tro? Bydde mi fydde, a da chi'n gwybod yna lot o wahanol rei ar y farchnad, ar ei bob math o flas neis, yn does? Serbyn hyn, mae yna lot o lefydd yn gwneud, llefydd bragdau bach, yn does? Oes. Felly, defnyddiwch unrhyw un da chi awydd, so mae hwnna'n iawn. Reit, dyna ni. A da ni rwan yn mynd i droi hwn i fewn un tin. Felly dwi wedi iro tin, a chi'n gweld tin diom yr hyd fawr, chi'n mynd am tin sgwar neu tin hir sgwar fel hyn, a'i fewn â fo. A syml. Mae'r hein am di fewn i'r popdi wedyn am tua hanner awr, a wedyn defnyddio sgiwar jyst i checio. Da chi'n gwybod bod nhw'n dod allan. Dwi'n weld dwi'n meddwl llyfr blwlan. Be gei di wedyn. Chi'n gwybod dwi'n aroglu. Dwi'n aroglu'r cwrw na, da chi. A dyna ni. Dwi'n eisiau focs, mae hwnna'n rhoi ni. So fewn â nhw i'r popdi. So ni reid ar 9.4 i'w 180 am ryw hanner awr. A dyma ni. Dwi'n gwybod pwy sy'n gallu cyrraedd nhw. Ti'n gallu cyrraedd nhw.
Ie, Yn neis gyda'r mefus A dyma ni. Dyma nhw fan hyn. Ie, so fo'n neis fel na. Maen nhw'n neis yn boeth. Dwch chi weini nhw boeth, da chi isio. Sgwyd y hufen efo nhw, nes angen hufen? O, ti'n be, dwi wedi dod y peth, ti eisiau hufen? O, na, dim asgwyd i. Mami, gewch chi flasu nhw. Gewch chi flasu nhw fel ma nhw. Ti'n cael nhw weithio blobyn bach o hufen ias. Oes, wel, dwi mewn awn i fymryn o hufen i chi gael. Dyna i hufen tew fan hyn. Fi wedi bod yn pigo'r cigoi, mae fan hyn yn sydd yn ochr i. Ie, mae hanner y seis o dda. Ti'n cael efo hufen wan. Ie, cei dir un ar hufen. Hufen tew. Dwi'n gwybod sut ti'n di fita fo, chwaith, gen ti. Na ni. O, neis. A da chi thynnu, neu jyst cymwch. Diolch. Neu cymwch flas. Diolch yn fawr. A mor hawdd, ac o'n i jyst yn meddwl beth fydde bobl neu fori, heno, ac yn wych. A maen nhw'n cadw mewn tin am dipyn. Faint gadwe ti nhw? Wel, maen nhw'n cadw, swn i ddeud i fyny rhyw wythnos, o nawn nhw'n para. Sa'n nhw'n mynd i bara, na? Nawn nhw ddim para. Neu nhw'n nawn nhw weld machlud hael, sy'n ni dweud. Ond dwi'n meddwl bod chi'n cael blas y cwrw ma'n dydach yna fo. Maen nhw'n neis. Achos maen nhw'n felus ac eto maen nhw'n dwtch o chwrw der. Oes, maen nhw'n lyflu. A ti'n cael y darnau siocled o ddini yna fo. Neis, yn dydi? Diolch yn fawr iawn, ti wedi sboilio'n heddiw yma. Wel, dwi'n gobeithio. Sicr i sboilio sylatada hefyd, os ydych chi'n syniadau. Dyma'r peth i chi.